Oh, pangalan. Ano pa Ako po si... Ha? Pilar. Ako po si Wela. Anong relasyon mo? Lola mo si Auntie Ano pa ni Rebe? Lola? Ha? Lola, Ribe. Orang ibig. Ah, lola mo. Sinong tatay mo, nanay mo? Mama. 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 Ha? Ay. Mama ay. Aida. Aida Paragas. Ano, Aida? Aida, ano apelido? Wako. Sinong tatay mo? Si Juan... Papa. Si Pangalan niya? Juan de la Cruz? Ha? Si Jun. Ha? Jun. Joel. Ikaw, Joel. Oh, Jun Blanco. Ha? Magyara na ba? Oh, saan ka nakatira? Saan ka doon nakatira? Las Piñas. Atin na. Ano? Lanin niya? Bahayo na, yung lanin niya. Ha? Las Piñas. Mamo. Mama mo.